Hello Jemaat NCC, selamat pagi dan salam sejahtera. Dimanapun kita berada, mari sama-sama kita naikkan pujian ini. Tiba saatnya dan kita serahkan kepada peradangan Tuhan. Bersama-sama saya pimpin semua dalam doa. Bapa kami di surga Tuhan, kami menyerahkan hidup kami Tuhan dalam tangan Engkau. Kami percaya Engkau mempunyai rencana yang hebat Tuhan bagi kami. Kami serahkan diri kami Tuhan, keluarga kami dan tangan-Mu, dan nama Yesus Kristus kami ucap syukur. Amin. Sama-sama kita naikkan pujian ini. Tiba saatnya. Lagi sekali semuanya. Tiba saatnya kami berkumpul bersatu dari segenap suku dan bangsa, berdiri di hadapan tataan dan domba, satu suara menyatakan keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertata. Kami naikkan pada anak domba pujian dan kekuatan, hormatan, kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. We go. Tiba saatnya kami berkumpul bersatu dari segenap suku dan bangsa, berdiri di hadapan tataan dan domba, satu suara menyatakan keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertata. Kami naikkan pada anak domba pujian dan kekuatan, hormatan, kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertata. Kami naikkan pada anak domba pujian dan kekuatan, hormatan, kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Haleluya Tuhan. Segala kemuliaan Tuhan, segala hormat, segala puji Tuhan bagi nama-Mu Yesus. Haleluya Tuhan Yesus. Haleluya, nama-Mu Yesus. Indah Tuhan Yesus. Nama-Mu menjadi Tuhan benteng perlindungan kami Tuhan pada masa ini Tuhan. Saat sukar Tuhan, kami menyembah-Mu Yesus. Kami berharap pada-Mu Tuhan. Haleluya. Biar surga menyatakan Tuhan keindahan-Mu Yesus. Dan kami berlutut Tuhan hadapan-Mu Yesus, menyembah-Mu. Haleluya. All heaven declares the glory of the risen Lord.
of the Lord. Forever He will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knees and I worship Him alone. I will proclaim the glory of the risen Lord, who once was slain to reconcile men to God. Forever you will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knees and worship you alone. I will, Lord, I will proclaim the glory of the risen Lord, who once was slain to reconcile men to God. Forever you will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knees and worship you alone. Forever, forever you will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knees and worship you alone, and worship you alone, and worship you alone. Yes, Lord, thank you, Jesus. Amen. Haleluya dan puji Tuhan, kita boleh datang bersama-sama lagi pada hari ini merenung sedikit dari firman Tuhan. Saya tidak ada rancangan untuk kongsi panjang pada hari ini. Saya mau bawa kita renung sedikit dari apa yang kita sudah belajar dari minggu yang sudah lalu, dari Mazmur 91. Okey. Kita mau lihat ayat yang kedua saja pada hari ini mungkin. Alright. Dan sebabnya saya mau bawa kita sedikit dalam bacaan Mazmur 91 oleh sebab keadaan yang kita mengalami sekarang ini. Dan saya mau katakan kepada kita, kita harus jangan takut dan khawatir. Dan kita harus tahu dan sadar bahwa Tuhan kita yang senantiasa lindungi kita. Kalau kita baca berita sekarang ini, varian yang datang ialah teruk lagi. So, walau bagaimanapun saya mau nasihat kita semua supaya kita tidak takut. Okey. Saya bukan mengatakan kita tidak harus percaya dengan
usaha doktor, dengan ubat, dengan apa saja rancangan mereka. Bukan kita tidak mau vaksin atau anti vaksin, itu bukan yang kita katakan. Yang buat kita sedih kadang-kadang ialah bila kita lihat buah fikiran atau attitude ramai orang Kristen, macam kepercayaan kepada manusia dan apa yang manusia buat, apa yang kerajaan buat, apa yang kita harus buat, macam tinggi. Kita percaya kepada apa yang kita boleh buat. Tetapi kadang-kadang kita boleh lupa bahawa yang lindung kita, yang jaga kita, yang atas segala semua perkara yang normal dan spiritual yang di belakang ini semua, atas segala semuanya ialah Tuhan. Okay? So iman kita harus berdasar atas Tuhan kita. Ini yang Mazmur tulis dalam pasal 91 ini. Saya membaca ini dalam bahasa Inggris, Amplified Version, kena terang dia di sana. Okay? Dia katakan dalam ayat yang pertama, He who dwells in the secret place of the Most High shall remain stable and fixed. That itu bagus. Dia katakan stable and fixed. Siapa yang diam di tempat maha kuasa. Dia kukuh, dia teguh, dia tidak senang digoyang dan digoncang. Dalam bahasa Inggris, stable and fixed. Dan soalan yang kita boleh tanya kita sendiri ialah bila kita mengalami keadaan-keadaan yang cabar, bagaimana keadaan kita? Bagaimana kehidupan kita? Are we stable? Ada kita kukuh? Or are we fixed? Okay? So remain stable and fixed under the shadow of the Almighty. And ayat yang kedua, I will say of the Lord. Ini yang kita mau renung sedikit. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in whom I lean and rely, and in Him I trust. Ayat yang ketiga, for then, He will deliver you from the snare of the fowler and from the deadly pestilence. Then He will cover you with His pinions of feathers, and under His wings shall you trust and find refuge. His truth and His faithfulness are a shield and a buckler. Ayat yang kelima, you shall not be afraid of the terror of the night, nor of the arrow that evil plots and slanders of the wicked that flies by day, nor of the pestilence that stalk in the darkness, nor of the destruction and sudden death that surprise and lay waste at noonday. Verse 7, 1,000 may fall at your right side, and 10,000 at your right side, but it shall not come near you. Because you have made the Lord your refuge and the Most High your dwelling place. Okay? Kita boleh terus baca. Dan ini janji Tuhan kepada kita. Kepada orang yang diam di tempat Maha Kudus. Dan kita ada kongsi pada minggu yang sudah lalu, apa maknanya tempat itu. Tempat itu ialah referring to the tabernacle atau or the sanctuary, bait suci dalam bahasa Malaysia. Itu yang dikatakan di sana tempat. Dan perkataan tempat yang kita sudah belajar
atau tabernacle atau sanctuary ialah dari satu perkataan Hebrew yang dikatakan miskan. Okay? Makna miskan itu ialah dua maknanya. Makna yang pertama yang kita sudah belajar ialah Tuhan di tengah kita. Dan kedua ialah Tuhan, God revealing Himself, or to reveal, or revealing. Maknanya mengenal, Tuhan mengenal. Itu yang kita sudah renung dalam minggu yang sudah lalu. Penting sekali kita datang kepada Tuhan dan renung dari firman-Nya, baca dari firman-Nya, dengar suara Tuhan, supaya kita boleh faham siapa Tuhan itu dan siapa kita. Tuhan dari firman-Nya boleh menerangkan perkara-perkara yang sedemikian. Okay? Dan yang pentingnya ialah kita punya fellowship dan kita punya intimacy ialah harus menjadi dalam masa-masa yang tertentu ini. Right. So, apa yang saya katakan, bila kita sudah faham Tuhan, siapa kita dalam Tuhan, barulah kita boleh pergi ke tahap yang kedua, yaitu ayat yang kedua. Barulah kita boleh katakan macam Mazmur ini katakan, I will say. Oleh sebab itu saya boleh mengatakan tentang Tuhan. I will say of the Lord. Okay, dalam bahasa Inggris, I will say of the Lord. Saya boleh mengatakan tentang Tuhan. Itu yang dikatakan. He is my refuge and He is my fortress, my God, and on Him I lean and rely, and in Him I trust. Alright? Barulah kita boleh mengata tentang Tuhan kita. Oleh sebab kita sudah kenal Dia, kerana kita ada intimacy dengan Dia, kerana kita sudah ada faham tentang Tuhan dan tentang kita dari firman-Nya. Satu perkara yang penting sekali yang saya ulang-ulang ceritakan in different sharing, satu perkara yang penting sekali yang kita harus faham menjadi dasar kehidupan kita. Bila kita faham dasar yang ini, barulah kita senang faham firman-firman Tuhan yang lain. Okay? Kita boleh balik kepada Genesis pasal yang kedua dan ayat yang ketujuh. Apa tujuan Tuhan menciptakan manusia di dunia ini? Kita boleh baca di sana, cara Tuhan membentukkan manusia ialah lain dari cara Dia menciptakan barang-barang yang lain. Barang-barang yang lain macam binatang, macam ikan, macam apa saja, Tuhan berfirman, Dia bercakap sahaja. Tetapi bila Dia ciptakan manusia, kita faham bahawa Dia bentuk dia dari tanah dan Dia bernafas dalam kehidupannya. Ayat yang ketujuh, Genesis pasal yang ketujuh, kita ulang-ulang sudah baca yang ini. Bila Dia sudah menafaskan Dia punya nafas dalam tanah itu, manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Itu yang dikatakan bahasa Malaysia. Dalam bahasa Inggeris saya katakan, He became a living soul. Alright? Tetapi dalam Ibrani, in Hebrew, kalau kita salin terus dari sana, maknanya adalah He became a speaking spirit. Dia menjadi roh yang bercakap. So apa yang saya mau katakan di sana ialah yang kita harus faham, semua kita, yang penting dasar kehidupan kita ialah manusia dibentukkan oleh Tuhan sebagai roh. Okay? Roh itu dasarnya. Dan kalau kita lihat dalam Rasul Paulus, dia tangkap ini. Bila Tuhan Yesus sudah datang,
Dia pulihkan manusia. Rasul Paulus menuliskan dalam 1 Tesalonika pasal yang ke-5 dan ayat yang ke-18. Bila dia cerita tentang manusia, dia katakan kita dibahagikan dengan tiga bahagian. Dia katakan roh, jiwa, dan tubuh. Itu yang dikatakan oleh Rasul Paulus. Dia tahu bahwa kita ini manusia yang dipulihkan oleh Tuhan, yang sudah terima Yesus sebagai juru selamat, sekarang sudah dipulih kepada manusia yang asal. Macam Adam sebelum dia dosa. Tuhan memulihkan kita supaya kita menjadi roh. Itu dia, roh. Rasul Paulus faham ini. Dia menceritakan tentang ini dalam dia punya tulisan. Kita boleh baca ini dalam Roma, kita boleh baca ini dalam Korintus, kita boleh baca ini dalam buku Efesus. Dalam semua penulisan Rasul Paulus, dia menerangkan dasar kehidupan kita ini, ialah kita ini manusia yang baru. Roh yang datang dari Tuhan. Itu kita yang sebenarnya. Itu sebabnya Rasul Paulus mengatakan bahwa dalam Filipian pasal yang pertama ayat 21, dia katakan begini, as for me to live, dalam bahasa Inggris, for me to live is Christ. Untuk saya, dia katakan. Dia faham ini. This is a revelation yang dia tangkap. Untuk saya hidup ialah untuk Yesus. Bukan untuk Yesus saja, melalui Kristus. For me to live is Christ. Itu yang dia kata. Bagaimana kita? Apa tujuan kita hidup dan bagaimana kita hidup? Banyak orang yang mengatakan saya hidup untuk saya hidup untuk anak saya hidup untuk keluarga saya hidup oleh sebab pentingnya saya pergi untuk kerja. Tetapi Rasul Paulus mengatakan, untuk saya dikatakan, saya hidup dengan satu tujuan saja. Ialah untuk Yesus dan melalui kehidupan Yesus. Apa itu kehidupan Yesus? Yang dia sering selalu ceritakan ialah Yesus itu ialah kehidupannya ialah roh. Ini yang difahamkan oleh Rasul Paulus. Itu sebabnya dia katakan dalam buku yang sama, it is no longer I. Bukan saya yang hidup sekarang. It's no longer I that lived. Bukan saya yang hidup sekarang ini. But Christ that lives in me. Tetapi Kristus yang hidup dalam kehidupan saya. Ini Rasul Paulus. Dia ada kefahaman ini. Dia ada revelation ini. Dia tangkap revelation ini dari Tuhan. Dari roh Tuhan. Dia tidak belajar ini dari apostle Peter and John. Tuhan memberi kepada dia wahyu bila dia duduk sendiri mencari Tuhan, dan di sana Tuhan memberikan wahyu yang sedemikian kepadanya. Dia tahu siapa dia. Itu sebabnya kalau kita tengok kehidupan Rasul Paulus, walaupun kita tidak dengar dia bercakap, dengar dia cerita di coffee shop, tetapi kita boleh lihat apa yang dia bercakap, apa yang keluar dari dia punya mulut bila dia bersama dengan orang. Bukan saja di gereja. Kalau kita panggil Rasul Paulus pergi minum kopi, duduk di kopi di sana, orang yang lain, macam kita, macam saya,
Saya akan cerita apa yang saya tahu dalam saya punya fikiran. Mungkin orang yang betul-betul minat football, itu yang keluar. Kita akan cerita tentang football. Orang yang minat dalam politics, mereka akan cerita tentang politics. Apa yang mempenuhikan kita punya fikiran dan kita punya hati? Out of the abundance of our heart, the scripture says, the mouth speaketh. Apa yang memenuhikan kita punya hati, kita punya fikiran, itu yang akan keluar. So apa yang sering keluar dari mulut Rasul Paulus bila dia duduk dengan kita di coffee shop, di rumah. Saya percaya satu saja. Dia tidak ada cerita yang lain. Dia hanya cerita tentang kebaikan Tuhan, siapa Tuhan itu. Dia akan cerita apa yang Yesus melakukan bila dia datang di dunia ini, apa yang Tuhan berikan kepada kita. Itu yang selalu akan keluar dalam dia punya mulut. Maksudnya ialah yang keluar ialah kehidupan. Yang keluar ialah satu perkataan yang menghidupkan, yang membangkit, yang beri harapan kepada orang yang dengar. Itu yang keluar senantiasa dari mulut Rasul Paulus. Karena yang ini yang dia terima melalui wahyu. Roh Kudus yang terangkan kepada dia. Kita tengok Yesus sendiri. Ya, kita katakan Yesus itu anak Tuhan, benar. Tetapi kita tahu bahwa dia manusia yang biasa. Bagaimana dia dibangkit dan dibesarkan macam anak manusia yang biasa. Dan saya percaya kebanyakan kefahamannya tentang Tuhan dan tentang siapa dia ialah melalui firman Tuhan. Dia baca firman Tuhan, dia renung firman Tuhan. Dan bila dia baca firman Tuhan, renung firman Tuhan dari Old Testament, apa yang terjadinya ialah Roh Kudus yang membukakan firman itu, yang mengatakan, Yesus, ini kamu, ini menceritakan tentang kamu. Itu sebabnya kita boleh lihat bila dia sudah bangkit dan dia berjalan dengan dua muridnya dari Jerusalem ke Emmaus, kurang lebih berapa batu dan dia berjalan berapa jam dengan mereka. Dia boleh menerangkan dari buku yang dituliskan oleh Musa sampai all the prophets tentang dia, tentang siapa dia. So Yesus betul-betul kenal dia dan kenal Tuhan khasnya dari firman. Roh Kudus yang mengajarkan dia. Okay? Itu Yesus. Walaupun dia Tuhan, tetapi dia manusia yang sepenuhnya. Itu sebabnya bila dia tahu siapa dia, bukan manusia yang biasa yang lain di sana itu, dia ada kehidupan yang datang dari Tuhan dalam kehidupannya. Dia bercakap dan berfirman. Ada satu kisah. Ini bila towards the end of his life, di mana orang Farisi dan Sadusi semua tangkap dia, membunuh dia kerana terlampau popular. So ada satu masa dia dalam temple, ramai betul orang, dan the Farisi suruh temple guard pergi mencari dia untuk tangkap dia. So pergilah security guard temple itu ke temple dan duduk di sana, dan Yesus ada di sana. Dan mereka dengar, kerana dia mengajar, kerana dia bercakap. So bila mereka balik, orang Farisi itu mengatakan, mana Yesus? Kenapa kamu tidak tangkap dia? Security jawab mereka,
Ini jawabnya. Kita boleh baca ini dalam Yohanes pasal 7 ayat 46. Dalam bahasa Inggris, mereka mengatakan, no man has ever spoke like this man. Mereka katakan bahwa tidak ada orang yang pernah bercakap macam orang ini. Tak pernah. Ini Yesus. Yang mereka heran. Yang buat mereka amazed. Bila mereka jumpa dengan Yesus, ialah perkataan Yesus. The words that came out of the mouth of Jesus. Perkataan yang keluar dari mulut Yesus bukan perkataan yang biasa yang mereka dengar di luar di sana. Perkataan yang keluar dari mulut Yesus ialah perkataan yang menceritakan tentang Tuhan, mencerita tentang kebaikan Tuhan, mencerita tentang kerajaan Tuhan. Dan juga firman mengatakan, bila Yesus bercakap, bersuara, berkata, macam-macam perkara yang terjadi. Orang yang sakit, yang buta boleh lihat. Orang yang tidak boleh jalan, boleh jalan. Orang yang kena leprosy sembuh. Ada jumpa orang pergi kubur untuk kubur, dia bangkit dan bangunkan. Nikodemus berapa hari dalam kubur, bila Yesus berfirman, bercakap, dia hidup. Ini perkataan. These are the words that comes out of the mouth of Jesus. Selalunya membawa kehidupan. Selalunya membawa harapan. Kepada orang yang tidak ada harapan. Kepada orang yang cari kehidupan. Mereka tangkap. Ini yang mereka tangkap. Karena Yesus ialah roh. Dan dia berfirman dan dia bersuara. Bila dia bersuara, bila dia firman, kehidupan yang keluar. Terang sekali Alkitab mengatakan bahawa life and death is in the power of the tongue. Kehidupan dan maut ialah kuasanya ialah dari lidah kita. So Yesus bila dia di dunia ini dulu, apa yang keluar? Tidak ada yang membawa maut, yang membawa buat orang sakit, yang buat orang lemah. Tidak ada. Yang selalu keluar dari mulutnya ialah kehidupan. Dan kehidupan itu hanya dari roh. From the spirit. Yang bawa maut ialah dari daging. Dari iblis. Okay? Ini yang kita harus faham. So, ini Yesus. So, bagaimana kita? Kalau kita ini mau tukarkan kita punya kehidupan, cara kita bercakap, bersuara, satu saja. Ialah kehidupan ini harus ditukar. Manusia harus ditukar. Bagaimana dia bertukar? Ialah menerima roh yang boleh membawa kehidupan.
menerima roh Yesus, menerima roh manusia yang baru, menerima Roh Kudus. Semua ini disatukan. Kita terima kehidupan itu dan dari sana kita boleh mula keluarkan kehidupan melalui kita punya suara. Kita punya perkataan. Alright? Dan saya percaya kalau kita terima Yesus, satu aspek kehidupan kita yang senang ditukar, transform, yang lain bukan susah, tetapi ada satu yang senang ditukar, ialah cara kita bercakap, berfirman, berkata, bercerita. Harus membawa harapan, harus mendasarkan atas firman Tuhan. Tetapi masalah kadang-kadangnya ialah kita tidak sadar. Saya percaya kita tahu cerita tentang satu farmer, petani yang ambil telur eagle. Okay? Apa eagle dalam bahasa Malaysia? Burung Raja Bali. Dia ambil dia punya telur dan dia masuk telur itu campur dengan telur ayam biasa. Dan dia biar ayam itu hatch the telur semua. So bila masa telur itu sudah matang dan anak-anak ayam itu keluar juga anak burung Raja Wali itu. Okay? So bila mereka sudah keluar dari telur itu, initially rupa sama. Ada bulu, kaki sama juga. Dan bila mereka sudah besar, walau ya lain juga rupa ini burung Raja Wali sedikit. Badannya besar, sayapnya pun besar. Tetapi apa yang masalahnya ialah dia berjalan macam anak ayam. Dia makan apa yang ayam biasa makan. Dia tak pernah terbang karena dia tidak sedar siapa dia. Karena dia dilahir tempat ayam. Dia dibesarkan oleh ayam. Oleh sebab itu gayanya senantiasa macam ayam. Sampai satu hari dia lihat satu burung Raja Wali bila dia sudah besar. Tiba-tiba burung Raja Wali itu terbang di atas di sana. Dan dia lihat. Dan petani itu pun macam encourage dia. Dia lihat burung itu. Walaupun dia lihat burung itu, dia tidak buat apa-apa. Tetapi saya percaya itu mula-mulanya dia terfikir. Dan bila dia lihat itu burung Raja Wali lagi, sering lihat dia katakan mungkin, besar kemungkinan. Tengok saya punya sayap ini. Tengok saya punya tubuh ini. Lain dari ayam yang lain. Cuba saya. So, orang petani itu pun mendorong dia. Sampai dia boleh terbang. Kenapa dia boleh terbang? Oleh sebab dia sebenarnya betul-betul burung Raja Wali. Ini yang sedih yang kita boleh lihat dalam kebanyakan kehidupan kita orang Kristen. Kita ini lahir sebagai manusia dari Adam. Macam orang yang lain. Sama. Kita ini sudah di-condition. Fikiran kita, tubuh kita ini, kita punya jiwa, kita sudah di-condition oleh orang yang dikeliling kita, oleh environment. Itu sebabnya kita hidup sebagai
orang yang biasa. Kita tidak sadar bahwa ada kehidupan yang luar biasa dalam kehidupan kita ini. Ada kehidupan Yesus dalam kehidupan kita ini. Ada kehidupan dari sorga yang ada dalam kehidupan kita ini. Kita ini tidak orang biasa. Dan saya percaya dalam masa-masa yang tertentu ini, yang banyak betul cebaran begini, apa yang terjadinya? Tuhan biar, bukan ini dari Tuhan. Tuhan biar supaya Dia mendorong kita, mencabar kita. Supaya iman kita dinaikkan dan kita sadar siapa kita ini sebenarnya dalam Tuhan. Dan saya percaya bila kita faham ini, bila kita renungkan ini, kehidupan kita akan berubah. Barulah kita boleh pergi ke tahap yang dikatakan dalam ayat yang kedua. Dalam Mazmur 91. Then I will say. Barulah kita boleh kata. I will say. Saya boleh kata of the Lord, tentang Tuhan. He is my refuge. Okay? Tempat Tuhan, tempat perlindunganku dan kubuh pertahananku, Allahku yang kupercaya. Dari revelation, dari understanding, dari kesedaran yang begitu, barulah kita boleh istihar dengan iman bahwa Tuhan ialah perlindunganku dan kubuh pertahananku. Dalam bahasa Inggris, fortress. Ini fortress, ini satu bangunan yang kukuh betul-betul ini. Kalau kamu pergi Europe, saya pergi ke Wales satu kali bersama dengan saya punya adik di sana. Dia bawa saya pergi satu castle, it's a fortress. Wah, heran sekali. Dibina berapa ribu tahun yang dulu, ratus tahun yang dulu. Tebal sekali. Dia punya wall. Itu bukan dari semen, batu. They chip the stone from the rocks and they timbuk dia. Tebal sekali. Bila ada orang masa peperangan, di sanalah mereka lindung. Alright? Dan kalau kita lihat, fortress itu tidak ada perkara yang boleh menebus. No arrow yang boleh menebus. Orang selamat dalam fortress itu. Itu fortress, itu batu yang diciptakan oleh manusia. Balagi Tuhan kita. Tuhan kita hebat lagi. Okay? Dan inilah doa kita. Kita mengatakan ini. We confess it, we declare it all the time. Ini kehidupannya. Ini harapan kita. Dia pelindungan kita. Dan dia kubuh pertahanan kita. Ayat yang ke-7. Walau 1,000 orang rebah di sisimu dan 10,000 di sebelah kananmu, tetapi itu tidak akan menimpamu. Ini janji Tuhan kepada kita. Ratusan orang kita dengar mati di sini di sana pada masa ini, tetapi baik kita percaya firman Tuhan. Let us say, I will say, kita akan confess kan kita percaya. Kita akan dilindungi oleh Tuhan. Saya mau doa. Kongsi briefly pada hari. Saya mau doa. Doa saya ialah supaya Tuhan menjadi lindungi kita. Kubu pertahanan kita. Walaupun kita dengar sering banyak orang yang sakit, banyak orang yang mati, tetapi kita percaya Tuhan akan lindungkan kita. Haleluya. Tuhan, dalam nama Yesus kami datang bersama-sama pada hari ini.
Dan saya doa Tuhan supaya berdasar atas firman-Mu, kami isytiharkan Tuhan. Saya isytiharkan Tuhan pada hari ini, bahwa semua kami Tuhan, siapa saja yang dengar suara ini, dilindungkan oleh Tuhan. Engkau menjadi lindungan kami Tuhan. Engkau menjadi kubuh pertahanan kami Tuhan dalam masa-masa yang tertentu ini. Kami tahu bahwa ini kuasa iblis. Penyakit-penyakit ini bukan dari Engkau Tuhan. Ini dari iblis segala semuanya. Tetapi Tuhan, Engkau ada bersama dengan kami. Bukan Engkau di luar di sana Tuhan. Tetapi dalam kehidupan kami Yesus, Engkau ada. Kami mengatakan terima kasih. Dan kami percaya Engkau yang lindungkan kami. We declare and we decree your divine protection upon each and every one dalam nama Yesus. Ada kuasa dalam nama-Mu Tuhan. Ada harapan dalam Engkau Yesus. Ada perlindungan dalam Engkau Tuhan. Terima kasih, puji nama-Mu. Dalam nama Yesus kami doa. Amen.